ሰላም ውድ የቻናሌ ቤተሰቦች በዛሬ ቪዲዮአችን ደግሞ የ2015 ፊዚክስ ኢንትራንስ ኤግዛም የመጨረሻውን ፓርት ይዘንላችሁ መጥተናል። እንግዲህ በዚህ ቪዲዮ የተለያዩ ጥያቄዎች እና ካልኩሌሽኖች ያሉት ነው። ቪዲዮውን እስከ መጨረሻው ተከታተሉ። ለዚህ ዩቲዩብ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ላይክ፣ ሰብስክራይብ፣ ሼር በማድረግ ቤተሰባችንን መቀላቀል ትችላላችሁ። አሁን ቀጥታ ወደ ቪዲዮአችን። እሺ 35ኛ ጥያቄ Consider a system of the point masses m1 and m2 with m1 is equal to 0.5 m2. The two masses are located on the xy plane as shown in the figure below. Which one of the following alternatives indicates the position of center of mass of the system ይለናል። So መጀመሪያ ጊቭናችን እናውጣለን። m1 is equal to 0.5 m2 አለን እና m1 ሎኬትድ የሆነበት ፖይንት 4.5 አለን። m2 ሎኬትድ የሆነበት ፖይንት ደግሞ 6.3 አለን ማለት ነው። ሶ አሁን የምንፈልገው ሴንተር ኦፍ ማሳችንን ነው። ሶ ሴንተር ኦፍ ማስ ለማግኘት የኤክስ ኮኦርዲኔትንም የዋይ ኮኦርዲኔትንም እያንዳንዱን መስራት አለብን ማለት ነው። ሶ እንግዲህ የኤክስ ኮኦርዲኔት ስንሰራ is equal to m1 times x1 plus m2 times x2 over m1 plus m2 for y coordinates m1 times y1 plus m2 times y2 over m1 plus m2 ይሆናል ማለት ነው። ሶ እንግዲህ አሁን ቫልዩዎችን መክተት ነው። በኤክስ ኮኦርዲኔት በኩል 0.5 m2 times 4 plus m2 times 6 over 0.5 m2 plus m2 ይሆናል። በy ኮኦርዲኔት በኩል 0.5 m2 times 5 plus m2 times 3 over 0.5 m2 plus m2 ይሆናል ማለት ነው። ሶ እንግዲህ በኤክስ ኮኦርዲኔት በኩል ያለውን 0.5 times 4 2m2 ይመጣልናል plus 6m2 over 0.5 plus m2 1.5 m2 ይመጣልናል። በዋይ ኮኦርዲኔት በኩል 0.5 times 5 2.5 m2 plus 3 m2 ይሆናል over 0.5 plus m2 1.5 m2 ይሆናል ማለት ነው። ሶ እንግዲህ አንድ ላይ ስንደምራቸው በኤክስ ኮኦርዲኔት በኩል ያለው 2m2 plus 6m2 is equal to 8m2 over 3 over 2m2 ይሆናል። እንግዲህ ፋይናሊ ሪዛልታችን ከታችኛው ያለውን በኢንቨርስ አድርገን እናባዛዋለን። ሶ ፋይናሊ 16 over 3 እናገኛለን ማለት ነው። በዋይ ኮኦርዲኔት በኩል ደግሞ 11 over 2 over 3 over 2 አለን። ያው እዚህ ጋር እነዛ ዴሲማሎችን ወደ ፍራክሽን ቀይረን ነው 5.5 የነበረው ወደ 11 over 2 1.5 የነበረው ወደ 3 over 2 ከዛ ፋይናሊ 11 over 3 እናገኛለን። ሶ መልሳችን 16 over 3 11 over 3 ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ መልሳችን ዲ ላይ ያለው ነው። 36ኛ What is the acceleration due to the gravity at an altitude twice the radius of the earth? GE is the gravitational acceleration on the surface of the earth ይለናል። እሺ እንግዲህ እዚህ ጋር አልቲቱዳችን twice of radius እንደሆነ እናውቃለን። የምንፈልገው ደግሞ acceleration due to gravity ነው። ሶ እዚህ ጋር ሁለት ኢኩዌሽኖች አሉ። የመጀመሪያው GE ወይም gravitational acceleration on the surface of the earth is equal to gm over r square እና ሁለተኛው ኢኩዌሽን ደግሞ GH ወይም acceleration due to gravity gm over r plus h square አለ ማለት ነው። ሶ እነዚህ ሁለቱን ኢኩዌሽኖች አንድ ላይ ኮምባይን አድርገን አዲስ ኢኩዌሽን እንፈጥራለን ማለት ነው። አንድ ላይ እንግዲህ ኮምባይን ስናደርጋቸው GH is equal to GE times r square over r plus h square የሚለውን ፎርሙላ እናገኛለን። ይህን ፎርሙላ ሲምፕሊፋይ ስናደርገው ፋይናሊ GH is equal to GE over 1 plus h over r square የሚለውን እናገኛለን። ሶ እዚህ ጋር ቫልዩአችንን መክተት ብቻ ነው። GH is equal to GE over 1 plus 2r over r square GH is equal to GE
over 3 square GH is equal to GE over 9 ይሆናል ማለት ነው። ሶ መልሳችን ኤ ላይ ያለው ነው። ኦኬ 37ኛው four capacitors are connected in a capacitor network as shown in the figure below. The equivalent capacitance between a terminals A and B in microfarad is A 12, B 3/4, C 1/4, D 4. ኦኬ መጀመሪያ እንግዲህ ዲያግራማችን ይሄን ይመስል ነበር። ሶ ከዛ በኋላ የካፓሲተሩ ምንድነው? እነዚህ ካፓሲተሮች ፓራላል ኮኔክት ከሆኑ ቀጥታ እንደምራቸዋለን። ሲሪየስ ኮኔክት ከሆኑ ደግሞ በ1 ኦቨር ካፓሲተር አድርገን እንደምራቸዋለን ይላል። እንግዲህ እዚህ ጋር 2 ማይክሮፋራድ እና 1 ማይክሮፋራድ ምንድናቸው? እንዴት ነው ኮኔክትድ የሆኑት? ፓራላል ነው ኮኔክትድ የሆኑት። ስለዚህ ቀጥታ እነሱን ሁለቱን እንደምራቸውና ይሄንን አዲስ ዲያግራም እናገኛለን ማለት ነው። ስለዚህ አሁን ሁሉም ሲሪየስ ነው ኮኔክትድ የሆኑት። ሶ በ1 ኦቨር ካፓሲተር አድርገን እንደምራቸዋለን ማለት ነው። 1 over c is equal to 1 over 3 over 7 plus 1 over 3 plus 1 over 3 over 4 ይሆናል። so 1 over c is equal to እነዚህን ስንገለብጣቸው 7 over 3 plus 1 over 3 plus 4 over 3 ይሆናል። አንድ ላይ የጋራ 3 ወስደን 7ን 1 እና 4 አንድ ላይ ስንደምራቸው 12 ይሰጠናል። 12 ሲካፈል ለ3 4 እናገኛለን ማለት ነው። so 1 over c is equal to 4. Finally c is equal to 1 over 4 እናገኛለን ማለት ነው። ስለዚህ መልሳችን c ላይ ያለው ነው። 38ኛ A 64 volt battery is connected to a series combination of 3 kilo ohm bulb and 4 kilo ohm electric iron. If a total current in the circuit is 8 milliampere, what is the internal resistance of the battery ይላል። ሶ እዚህ ጋር የሆነ ባትሪ አለን ከ3 ኪሎ ኦም ባልብ እና ከ4 ኪሎ ኦም አይረን ጋር ኮኔክትድ የሆነ ማለት ነው። ሶ እነዛን R1 እና R2 ብለን እንሰይማቸው። ሶ አሁን የምንፈልገው የኢንተርናል ሬዚስታንሱን ነው። ስለዚህ አሁን የኪርቾፍ ሩል ላይ ተመስርተን ጥያቄያችንን መስራት እንችላለን ማለት ነው። የኪርቾፍ ሩል ምንድነው የሚለን? The summation of voltage through a closed circuit is 0 ይለናል እና አሁን E minus IR minus IR1 minus IR2 is equal to 0 ይሆንናል ማለት ነው። እንግዲህ እነዚህ R1 ኤሌክትሪክ አይረን ነው የሚወክለው፣ R2 ደግሞ በልብን ነው የሚወክለው። እንግዲህ እንዳለ ወደ ሌፍት ሺፍት እናደርግና ሁሉም ሺፍት ሲሆን ወደ ፖዚቲቭ ይቀየራል። ከዛ ኢዝ ኢኳል ቱ አይአር ፕላስ አይአር1 ፕላስ አይአር2 የሚለውን እናገኛለን። አሁን ቫልዩችን መክተት ነው። እንግዲህ አይ 8 ሚሊ አምፒር አለን። አር የአር ዋጋ አይታወቅም ገና የምንፈልገው ነው። ፕላስ አሁንም አይ 8 ሚሊ አምፒር አለን። አር1 4 ኪሎ ኦም አለን። ድጋሚ አይ 8 ሚሊ አምፒር አለን። አር2 3 ኪሎ ኦም አንድ ላይ ስንደምራቸው እንግዲህ እዚህ ጋር E is equal to 8 ሚሊ አምፒር R ፕላስ 56 ቮልት ይሆንልናል። የኢ ዋጋ ስንት ነበር? 64 ቮልት ነው። 64 ቮልት is equal to 8 ሚሊ አምፒር ታይምስ R ፕላስ 56 ቮልት ይሆናል። ፋይናሊ እንግዲህ 8 አርን ወደዚህ ሺፍት እናደርጋታለን። ቮልቶቹን ወደዛ ሺፍት እናደርግና 64 ቮልት ማይነስ 56 ቮልት ይሆናል። ሶ ከዛ 8 አር is equal to 8 ቮልት ይሆናል። ቦት ሳይድ በአር እናደርጋለን። ከዛ ፋይናሊ 1 ኪሎ ኦም እናገኛለን ማለት ነው። ሶ መልሳችን ቢ ላይ ያለው ነው። 39ኛ A solenoid with 5000 turns and length 1 meter carries 15 ampere of current.
If no iron core is inserted in the solenoid, what is the magnetic field strength at the center of the solenoid ይለናል። እሺ እንግዲህ መጀመሪያ ጊቭናችን እናወጣለን። number of turns 5000 አለን። length 1 meter፣ current 15 ampere፣ n mu naught is equal to 4 pi times 10 to the power of -7 ይሄኛው ኮንስታንት ነው። ሶ አሁን የምፈልገው እንግዲህ magnetic field strength ነው። solution magnetic field strength is equal to n times n mu naught times electric current over length ነው። ሶ አሁን ቫልዩዎችን እንከታለን። n 5000 አለን። n mu naught 4 pi times 10 to the power of -7 ከረንታችን 15 አምፒር አለን። l አንድ አለን። ፋይናሊ ሪዛልታችን እንግዲህ 3 pi times 10 to the power of -2 ቴስላ ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ መልሳችን ዲ ላይ ያለው ነው። 40ኛ light ray is allowed to enter from air medium and air is equal to 1 in the water medium index of refraction n is equal to 4/3 at angle of 30 degree with the normal to air water interface or boundary. Which one of the following is correct about the ray of light? So n1 is equal to 1 አለን። n2 is equal to 4/3 አለን። አንግላችን 30 ዲግሪ አለን። ሶ አሁን የምንፈልገው ሳይን ቴታ2 ወይም ሳይን ኦፍ አንግል ኦፍ ሪፍራክሽን ኦፍ ላይት ሬይ ኢን ዘ ወተር ማለት ነው። ሶ ስኔልስ ሎ ምንድነው የሚለን? n1 ሳይን ቴታ is equal to n2 ሳይን ቴታ2 ይለናል። ሶ n1 አንድ ነው። ሳይን ቴታ 30 ዲግሪ አለን። ሳይን 30 ዲግሪ is equal to n2 4/3 ታይምስ ሳይን ቴታ2 ይሆናል ማለት ነው። ሶ እንግዲህ ሳይን ቴታ2 ወደዚህ ሺፍት እናደርግና ሳይን ቴታ2 is equal to ሳይን 30 ዲግሪ ኦቨር 4/3 እናገኛለን። ሳይን 30 ዲግሪ ማለት ደግሞ 0.5 ነው። ሶ እንግዲህ ፋይናሊ ሳይን ቴታ2 is equal to 0.5 ኦቨር 4/3 is equal to 0.38 እናገኛለን ማለት ነው። ስለዚህ መልሳችን ኤ ላይ ያለው ነው። 41ኛ ጥያቄ suppose you are standing on a horizontal floor in a room with one of your feet and leaning the wall of the room with the other foot. The number of action reaction pair of forces you experience is A4 B2 C3 D1. ሶ እንግዲህ ይህ ጥያቄ ምንድን ነው የሚለን? የሆነ ክላስ ውስጥ ወይ ሆሪዞንታል ፍሎር ማለት ሜዳ መሬት ላይ የሆነ ክላስ ውስጥ ቆማችሁ በአንድ እግራችሁ መሬቱን በአንድ እግራችሁ ደግሞ ግድግዳውን ረግጣችሁ ስንት አይነት አክሽን ሪአክሽን ፔር ኦፍ ፎርስስ ኤክስፒሪየንስ ታደርጋላችሁ ይለናል። ሶ እንግዲህ እዚህ ጋር መጀመሪያ ላይ እናንተ እግራችሁ ፍሎር ላይ ኤግዘርት የምታደርጉት ፎርስ አለ። ኢኳል እና ፖዚቲቭ የሆነ ፎርስ ደግሞ ፍሎሩ እናንተ ላይ ኤግዘርት የሚያደርገው ፎርስ ይኖራል። ሶ ይህንን እንደ አንድ አክሽን ሪአክሽን ፔር መውሰድ እንችላለን። ሁለተኛ ላይ ደግሞ ግራቪቴሽናል ፎርስ ቦዲያችሁ ላይ ኤግዘርት የሚያደርገው ፎርስ ይኖራል። ዘሴም ደግሞ አፕዋርድ የሚተገበር ኖርማል ፎርስ ይኖራል። ይህም ሁለተኛ አክሽን ሪአክሽን ፔር ነው። ፋይናሊ ሶስተኛ ላይ ደግሞ እናንተ በእግራችሁ ወሉ ላይ ኤግዘርት የምታደርጉት ፎርስ አለ። ወሉም እንደገና እናንተ ላይ ኤግዘርት የሚያደርገው ፎርስ ይኖራል ማለት ነው። ሶ እንግዲህ በአጠቃላይ 3 አክሽን ሪአክሽን ፔር ኦፍ ፎርስስ ይኖረናል ማለት ነው። ስለዚህ መልሳችን ሲ ላይ ያለው ነው። 42ኛ The amount of heat energy required to change a substance from a liquid to a gaseous state is known as A. Latent heat of vaporization, B. Latent heat of fusion, C. Quantity of heat, D. Specific heat capacity. ሶ እንግዲህ አንድ ሰብስታንስ ከሊኩዊድ ወደ ጋዚየስ ስቴት ለመቀየር
የሚያስፈልገን የሂት ኤነርጂ መጠን ምን ይባላል? latent heat of vaporization ነው። ኤ ላይ ያለው ማለት ነው። ኦኬ 43ኛ which one of the following is correct about mechanical waves? A. The number of complete waves that passes a given point per time is called the period of the wave. ይህ ልክ አይደለም። ምክንያቱም the period of ሳይሆን the frequency of the wave ናቸው። B ላይ the distance between two identical points on adjacent waves is known as the wavelength of the wave. ይሄ ልክ ነው። C. The time taken for one complete wave to pass a given point is called the frequency of the wave. No, a frequency of the wave sound it is the period of the wave. No. D. The maximum heat in a transverse wave is known as the trough of the wave. ልክ አይደለ? ሶ መልሳችን ቢ ላይ ያለው ነው። 44ኛ A boy in a journey covers his route by traveling 3 km east and 4 km north. What is the magnitude of his resultant displacement? ሶ እንግዲህ ልጁ መጀመሪያ 3 ኪሎ ሜትር ወደ ኢስት ሄደ፣ ከዛ 4 ኪሎ ሜትር ወደ ኖርዝ። ሶ እንግዲህ ሪዛልታንት ነው የሚጠይቀን። ይህንን ጀስት ፓይታጎረስ ቲዮረምን ተጠቅመን ማግኘት እንችላለን። r is equal to under radical 3 km square plus 4 km square. r is equal to 9 km square plus 16 km square. r is equal to under radical 25 km square. Finally r is equal to 5 km እናገኛለን። መልሳችን ዲ ላይ ያለው ነው። እሺ 45ኛ The graph given below shows the velocity of a man traveling on a motorcycle as a function of time. Which one of the following statement is correct about the velocity time graph? A. The acceleration in the first 6 seconds is equal to the gradient of the curve in the given interval and it's positive. No, ይሄ ልክ አይደለም። B. The acceleration during the time interval from t is equal to 6 seconds to t is equal to 10 seconds is equal to the gradient of the curve in the given interval and it is negative. ይህም በፍጹም ልክ አይደለም። ከ6 ሰከንድ እስከ 10 ሰከንድ ያለው ኔጋቲቭም አይደለም። ሶ ስቴትመንት ሙሉ በሙሉ ትክክል አይደለም። ሲ ላይ ያለው the displacement during the time intervals t is equal to 0 second to t is equal to 6 second is equal to the area under the velocity time graph in the given interval. ሶ እንግዲህ ይሄ ኮሬክት አንሰራችን ነው። D. The displacement during the time interval from t is equal to 6 seconds to t is equal to 40 seconds is equal to the area of region 2 minus the area of region 3 ይላል። ይሄ ማይነስ ሳይሆን እንደውም region 2 plus region 3 ነው መሆን የነበረበት። ሶ እንግዲህ ሲ ላይ ያለው ነው። 46ኛ A car of mass 1.5 times 10 to the power of 3 kg collides with a wall and rebounds. The initial and the final velocity of the car are v initial is equal to minus 15 meter per second and v final is equal to 2.6 meter per second respectively. If the collision lasts for 0.15 seconds, what is the magnitude of the average force exerted on the car? ሶ መጀመሪያ ጊቨናችን እናወጣለን። ማስ 1.5 times 10 to the power of 3 ኪሎግራም አለን። v initial is equal to minus 15 meter per second, v final 2.6 meter per second, time 0.15 second አለን። የምንፈልገው እንግዲህ the average force ነው። ሶ እንግዲህ average forceን በተለያየ መንገድ ማግኘት እንችላለን። እዚህ ጋር አሁን average force is equal to change in momentum over time የሚለውን ፎርሙላ ተጠቅመን መልሳችንን እናገኛለን ማለት ነው። ሶ መጀመሪያ እንግዲህ ቼንጅ ሞመንተም መፈለግ አለብን። ቼንጅ ሞመንተም is equal to mass times v final minus v initial ነው። ቼንጅ ሞመንተም is equal to mass 1.5 times 10 to the power of 3 kg times v final 2.6 meter per second minus v initial 50 meter per second አንድ ላይ ካልኩሌት ስናደርጋቸው ቼንጅ ሞመንተም 26400 እናገኛለን።
ሶ ኤፍ አቨሬጅ ኢዝ ኢኳል ቱ 26400 ኪሎ ግራም ሜትር ፐር ሰከንድ ኦቨር 0.15 ሰከንድ። ፋይናሊ 176000 ኒውተን እናገኛለን ወይም 1.76 ታይምስ 10 ፓወር ኦፍ 15 ኒውተን ይሆናል ማለት ነው። ሶ መልሳችን ኤ ላይ ያለው ነው። 47ኛ starting from rest a block of mass 5 kg slides 2.5 meter down a rough 37 degree incline. The coefficient of kinetic friction between the block and the incline is equal to 0.44. What is the work done by the friction force on the block? እሺ እንግዲህ አሁን ጊቭናችን እናወጣለን። ማስ 5 ኪሎ ግራም አለን፣ ሌንግዝ 2.5 ሜትር፣ ቴታ 37 ዲግሪ አለን፣ ኮኤፊሺየንት ኦፍ ካይኔቲክ ፍሪክሽን 0.44 አለን። አሁን የምንፈልገው ወርክ ደን ኦፍ ፍሪክሽናል ፎርስ ነው። ሶ ወርክ ደን ኦፍ ፍሪክሽናል ፎርስ ኢዝ ኢኳል ቱ ፍሪክሽናል ፎርስ ታይምስ ሌንግዝ ነው። ፍሪክሽናል ፎርስ ኢዝ ኢኳል ቱ ኮኤፊሺየንት ኦፍ ካይኔቲክ ፍሪክሽን ታይምስ ኖርማል ፎርስ ነው። ሶ frictional force is equal to coefficient of kinetic friction times mass times gravity times cos theta ይሆናል ማለት ነው። ምክንያቱም ኖርማል ፎርስ ማለት mg cos theta ስለሆነ ማለት ነው። ሶ እንግዲህ ፋይናሊ frictional force is equal to 0.44 times 5 times 10 times cos 37 ዲግሪ ይሆናል። ፋይናሊ frictional force is equal to 17.6 ኒውተን እናገኛለን። ባይ ፍሪክሽናል ፎርስ ኢዝ ኢኳል ቱ 17.6 ታይምስ 2.5 ሜትር ኢዝ ኢኳል ቱ ማይነስ 44 ጁል እናገኛለን ማለት ነው። ሶ ኔጌቲቭ ሳይን ነው የምታመለክተው ወርክ ደን ኢዝ አጌንስት ዘ ዳይሬክሽን ኦፍ ሞሽን መሆኑን። ስለዚህ መልሳችን ቢ ላይ ያለው ይሆናል ማለት ነው። 48ኛ an inclined plane is 20 meter long and is inclined at an angle of 50 degree to the horizontal. If the effort required to push a block of weight 1000 Newton up the slope is 900 Newton, what's the efficiency of the inclined plane? So እንግዲህ ጊቭናችን ሌንግዝ ኢኳል ቱ 20 ሜትር አለን፣ አንግል 15 ዲግሪ፣ ዌይት 3000 ኒውተን፣ ኢፈርት 900 ኒውተን። ሶ እንግዲህ አሁን ኤፊሽንሲ ነው የምንፈልገው። ኤፊሽንሲ ኢዝ ኢኳል ቱ ወርክ አውትፑት ኦቨር ወርክ ኢንፑት ታይምስ 100% ነው። ወርክ አውት ኢዝ ኢኳል ቱ ዌይት ታይምስ ኤል ታይምስ ሳይን ቴታ ነው። ዌይት 3000 ኒውተን አለን ታይምስ ሌንግዝ 20 ሜትር አለን ታይምስ ሳይን 15 ዲግሪ። ፋይናሊ እንግዲህ ካልኩሌት ስናደርገው 15540 እናገኛለን። ወርክ ኢንፑት ኢዝ ኢኳል ቱ ኢፈርት ታይምስ ሌንግዝ ነው 900 ኒውተን አለን፣ ሌንግዝ 20 ሜትር አለን። ካልኩሌት ስናደርጋቸው አንድ ላይ 1800 እናገኛለን። ፋይናሊ ኢፊሸንሲ 15540 ኦቨር 1800 ታይምስ 100% ወደ 86.7% እናገኛለን ማለት ነው። 49ኛ wooden block of volume 5 times 10 power of -4 meter cube floats partially submerged in water and a small steel object of mass m is placed on the top of the block when m is equal to 0.25 kilograms. The system in equilibrium and the top of the wooden block is at the level of the water. What's the density of the wood? እሺ እንግዲህ መጀመሪያ ጊቭናችን እናወጣለን። ማስ 0.25 ኪሎ ግራም አለን። ቮሊዩም ኦፍ ዘ ውድ 5 ታይምስ 10 ዘ ፓወር ኦፍ -4 ሜትር ኪዩብ አለን። ዴንሲቲ ኦፍ ዋተር 1000 ኪሎ ግራም ፐር ሜትር ኪዩብ አለን። አሁን የምንፈልገው ዴንሲቲ ኦፍ ውደን ብሎክ ነው። ሶ ፒቢ ታይምስ ቪ ፕላስ ኤም ኢዝ ኢኳል ቱ ፒ ታይምስ ቪ ይሆናል ማለት ነው። ምክንያቱም ይሄ ኢኩሊብሪየም ስቴት ስላለ ማለት ነው። ሶ ከዛ ቪ 5 ታይምስ 10 ፓወር ኦፍ -4 ሜትር ኪዩብ አለን ፕላስ ማሳችን 0.25 ኪሎ ግራም አለን ኢዝ ኢኳል ቱ አሁንም ፒ ኦፍ ዋተር 1 ኪሎ ግራም ፐር ሜትር ኪዩብ አለን ታይምስ
ቪ 5 ታይምስ 10⁻⁴ ሜትር ኪዩብ አለን። ይህ እንግዲህ አንድ ላይ ካልኩሌት ስናደርጋቸው 500 ኪሎ ግራም ፐር ሜትር ኪዩብ እናገኛለን ማለት ነው። መልሳችን ቢ ላይ ያለው ይሆናል። 50ኛ a bimetallic strip made up of iron and brass bonded together is used in thermostat. The coefficients of linear expansions for iron and brass are 1.1 times 10 to the power of -5k and 1.10 times 10 to the power of -5k respectively. Which one of the following phenomena occurs when the temperature changes? A. When the temperature decreases, the iron section of the bimetallic strip contracts faster than the brass and the strip bends toward the iron section. B. When the temperature increases, the brass section of the bimetallic strip expands faster than the iron and the strip bends toward the iron section. C. When the temperature increases, the iron section of the bimetallic strip expands faster than the brass and the strip bends toward the brass section. D. When the temperature decreases, the brass section of the bimetallic strip contracts slowly than the iron and the strip bends toward the brass section ይለናል። እንግዲህ እዚህ ጋር brass the higher coefficient of the linear expansion than iron ስላለው when the temperature increases, the brass section of the bimetallic strips expand faster than the iron and the strip bends toward the iron section ይሆናል ማለት ነው። መልሳችን ቢ ላይ ያለው ነው። እንግዲህ ቤተሰቦቼ የ2015 ፊዚክስ ኢንትራንስ ኤግዛም ይህንን ይመስል ነበር። እንግዲህ እስካሁን ብዙ ጥያቄዎችን አይተናል፣ ቀላል ጥያቄዎችን አይተናል፣ መካከለኛ ጥያቄዎችን አይተናል፣ ትንሽ ያዝ የሚያደርጉ ካልኩሌሽኖችንም ብዙ ጥያቄዎችን አብረን ተመልክተናል። እንግዲህ ቤተሰቦቼ ከዚህ በኋላ ደግሞ ለየት ባሉ እናንተ ጠቃሚና አስተማሪ በሆኑ አዳዲስ ቪዲዮዎች እንገናኛለን። ለዚህ ዩቲዩብ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ላይክ፣ ሰብስክራይብ፣ ሼር በማድረግ ቤተሰባችንን ተቀላቀሉ እንላለን።